Ӕхсӕнадон транспорты куысты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс йӕ фӕндаг ракодта хъӕуы администрацийыл. Йӕ сӕргълӕууӕг Джиоты Арсен нын куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусынц адӕмӕн сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Райсом ӕппӕт къуылымпытӕ ахӕй нӕ аиуварс кӕндзысты, фӕлӕ архайынц. Адӕм цӕй тыххӕй тыхсынц, цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы автобус ӕмӕ арӕх кӕй асӕтты, уый аххосӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры интервью Къостайыхъӕуы администрацийы разамонӕгимӕ. Ёсы рейсовый автобус райдыдта Санирмӕ хистӕр цӕстытӕ куыд бамбарын кодтой, цымыти чи цӕры уыдон, 1900 стай фарӕстӕм азы еудермӕ йӕ расписание ивд нӕ уыд, иу рӕстӕгыл цӕуы, вот уже сӕгъ азӕй фылдӕр. Ну, адӕм ыл сахуыр сты, цы цымыти адӕм, цы хъӕуы адӕм, Къостайы хъӕуы. Уыдон ма дзы Беслӕнӕй дӕр бирӕтӕ сбадынц. Мӕхӕдӕг дӕр уыцы автобусыл цыдтӕн ахуырмӕ, горӕтмӕ куы ахуыр кодтон, уӕд. Автобус йӕхӕдӕг уыцы хӕдтулгӕ нӕ ивта? Хӕдтулгӕ ивта. Ерыс куы ахуыр кодтон, куы райдыдтон ахуыр кӕнын, уый уыди дыууыныстӕм азы. Уыдзын дӕр автобус уыдис. Фӕстӕ гыццыл фӕстӕдӕр дзы мне ӕркӕцы автобус цӕуы, уый цыдис. Ног автобус уыди, уӕд фӕлӕ уже 10 азӕй фылдӕр рацыдис. Фӕндаджы тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын? Заууат уавӕр уыди, алы йӕ уыцы аз дӕр ахӕм заууат уавӕр уыди, мӕнӕ уе хсӕн цы фӕндаг и, Цымыти ӕмӕ ис дзы пырхрӕттӕ, хуынчъытӕ ӕмӕ Ну, заууат, заууат у уыцы фӕндаг, фӕлӕ Ды нӕ нымайыс заууат ахӕм цалцӕггӕнинагӕй? Цалцӕггӕнинаг у уыцы фӕндаг, фӕлӕ мне фаронӕй сбарстой, сметӕйын скодтой ме Хуыцау фӕндӕй аз кӕронмӕты арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Может, даже гыццыл раздӕр. Фӕндаджы цалцӕггӕн уый районы хицауы хъӕппӕрис у. Йӕ йе ргом гыццыл хъӕутӕм тынг дары. Мне фарон аз кӕрон нӕ сбарын кодта. Мӕ тынг хӕлд участоктӕ кӕцытӕ сты, уыдон где-то 700 или 800 метров ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Цымытийы уынгты дӕр уыцы фӕндаг? Цымытийы уынгы дыууын ӕхсӕрдӕсӕм азы сарӕзтой ног фӕндаг. Гыццыл лыггӕнинаг фарстатӕ ма ис, фӕцыбыр сын ӕй кодтой. Ӕмӕ фӕндаджы кӕрӕтты ли хурӕй, ли истӕмӕй слахс кӕнын хъӕуы, цӕмӕй цъӕл ма кӕна асфальт, ног ӕвӕрд асфальт. Уыцы маршрут чи обслуживает, цы предприятие обслуживать кӕны, уый паддзахадон нӕу. Уый частный у мӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ йӕхи сӕ хицауад бацархайой, цӕмӕй сӕм ног автобус уа или подменный. Уымӕй куы фехӕлад йӕ бӕсты. Ахуыр кодтон ӕз, уӕд-иу сӕйраг автобус куы фехӕлди, уӕд-иу ӕндӕр автобус цыдис йӕ бӕсты. Ныр дзы, ӕвӕццӕгӕн, нӕй. Уӕд нӕ хъаст кодтаиккой Цымыти цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ дзы афтид Цымыти цӕрджытӕ нӕ пайда кӕнынц, уымӕ хъӕуы студентты дӕр, хъӕуы адӕм дӕр. В основном уыдонӕй байдзаг вӕййы. Ӕнӕуый та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы, нӕ та. Железнодорожный вокзалӕй рацӕуы час, час двадцатыл. Дарддӕр цӕуы Михайловский, Михайловскийӕ Бесланмӕ, Бесланӕй Фарныхъӕумӕ, Къоста, Цымыти. Сахат цӕуы. Конечный пункт этот. Цымыти у. Хъаст куы балӕвӕрдтой Цымыти цӕрджытӕ, нӕ зон чи балӕвӕрдта, фӕлӕ уый фӕстӕ нӕм министр, министерство транспорта ӕрцыдысты ӕмӕ аныхас кодтой адӕмимӕ, сын зӕрдӕ бавӕрдтой, ахӕм цау нал уыдзӕнис. Нал ӕнӕ машинӕ сӕ, ӕнӕ автобусӕй сӕ нал ныууадздзысты. Фехала, нӕ фехала.